Dhalai constituency along EM Madhuram Lekthe asokbui kangrai. Bokajan Subdivision angkang Congress MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni. Ingdeng 12 Raminghi kechengsi rong asar lapen rong amekar do-an apharman tirim kangduk. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Non malom pardon ron pen ke-ongdung arat atum All Party Hills Leaders Conference arat chari asong ajakong kepangtang ponji aphan lapen longri longpat kacheraikom along kacherap chetudunji aphan pura kaprek kaprek arat chari asong atum methang asong che-osi APHLC along chingbedun bomtanglo. Lason thakthaksi Therepo niphai 27 arni Langpher MAC constituency angkang Ruirelangso along APHLC asong ahin pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei padoponlo. Bangso acheroktok amei kapadopon ahut alohi sarpo aman pen APHLC ameiphu J.I. Kathar kachetongdun along Angtong Ingti Kathar, Rita Kramsapi pen danglok ke-ongdung arat atum chetongdun. Bangso ahut BJP, Congress pen kadokave don 300 arat atum APHLC along chepa-okdun rinti. Bangso ahut APHLC along kachepa-okdun abangphu pen pherangke aphan kachethan ponpe, neli ke kedamtang ningkan ko-an pen lo neta BJP aphan kekroithip abangphu binong. Bonta BJP atum akejapon abangke Karbi akhei aphan kathe-ang atovar abangke than ponpe. Akangting mate kevir atovar loksi nangkejapon. Lasi Karbi pen danglok inglong aso atum do-an setame khei kevir ahin nangkejapon BJP rat chari asong along che-odunra khei kejok vanji aphan keklem kedam APHLC along vangpet non pusi kachiningri padopon. Ahok pen ke neli ke BJP abangphu. BJP aphan kekroithip abangphu. Apotsi BJP atum kedamtang an ta ilitum theklonglo. Ilitum aphan Karbi akhei mate inglong aso aphan akangting anatthusi mate kevir anatthusi ilitum aphan nangkejapon. La apotsi neli chinidet, chini peme masi non abang neli alangli ilitum asar J.I. Kathar along mate APHLC along. Lasi la kimi akethang atovar nangkejapon apotsi neli alangliphan BJP kecho alangliphansi neli cherap chetudunpo pusi non kevang MP election along ke alangliphansi neli ke vote pipo lapen neli kadokave rat aphan ta chiningrilo. Khei kevir anatthu kedun nangnelo pusi neli chiningrilo. Apotsi non ilitum Karbi akhei mate inglong aso kang nangji. Apotsi neli matha pensi neli lapu News report, KATV News. Bokajan Subdivision angkang Therepo niphai 27 arni, lakha 24 Deopani MAC constituency angkang Silonijan pen danglok Santipur Deopani Mandal Committee asai hem along kangthum karni asai dengpon. Bangso kangthum karni asai kedeng ahut Congress rat chari asong pen kachetoidun MP candidate Joyram Engleng aphan ke-ongdung arat atum bike armu pachejengponsi ning arong pen kangthum karni asai dengpon. Langdamlo pulote kedamtang Congress rat chari asong atum kachari pom ahut abangke job card pen danglok rat atum sungdetna pura bill setame piponbom. Bonta non abangke lahai avarsai amatsi rat aphan piponpe. Laso ajok BJP aphan abangke rat aning kachethe amatsi avelo pusi Joyram Engleng pen ningjepon. Aphrang ke rong rup asok job card keklem ta long poisa. Jadi sarpi sarpo atum ta old age pension long. Lapen apran keheno atum ta pine Bikolango pension ta pine ta long. Lapen committee atum ta long. Lapen pine pinan do thekthedet, hekta dokoklo latum ta poisa long. Lapen lemse longledet dam ta sang ta ong. Non abang ke rat aphan kechongthui lo. Anpen Modi keningje abang ke kisan atum aphan mane la, mane kheti keklem aphan sai kheti keklem. A-income double mane keklem. Double kan lo, kejor sok punoi, tang punoi, ajak punoi, kejor ra abang ke ador ave. Article 244 lake rat lapen neli amat ta kenangji, lasi bangso Article 244 kapachunji aphan abangke Rahul Gandhi amat ta lamchak chipipon tanglo. Lasi neli jongsi MP haidetlo pulote Article 244 abangke pachunvekpo puta ningjepon. Rat atum issue kalilo, ne methang ta issue lo, ili kadokave leader Rahul Gandhi ningje along. Nephi a-commitment ne paplengpo. Lasi kang nama ke monit atum. News report, KATV News. Diphu Manja kacheleng atovar mile 5 Ram Inghi arong along kechengsi rong asar kechocheng lapen rong amekar kedo-an aphan tirim kangduk asai dengpon. Bangso tirim kangduk amei along Ram Inghi arong amekar do-an chetongsi methang methang ahem karlitang atum aphan tirim chingdukpon rinti. Tirim kangdukpon ahut methang arong rup kemesenji aphan hirjume chohangpon rinti. Nelitum labangso Ram Inghi kechengsi rong asar lapen rong isi mekar atirim kangduk. Labangso asai abangke ningkan 2013 aningkan pensi pangchengponlo. Labangso kopi apotsi keklem nangkok ma pulote, ilitum ho pirthe kangduk ahut pen sitame ilitum adontin sitame aphisar aphusar atum aphan kachingduk pupu klem. Sita penang an atum abangke keplang kephi atum abangke klemthek, la jongjong chiklem vongji pulote penang an tangka maha lapente hor ok kadokave pusitame, akhoros abang hetan iktik. Laso ajoine pen keplang atum abangke laso atirim kangduk chiklemthek sitame keduk atum abangke klempon thekthedet iktik. Athe kopima pulote hala keduk atum ke la hor ok pen chenglok don rap chipho chiro aphan kacheparjuji aphan ta tangka maha kenangsot dukpo, laso ajoine pen chiklempon un-edet iktik do. Lasi nelitum ahin pen mathaponlo, jongsi rong isi do-an pen masap sap pu chirung chireng chirek pen mane tangka maha ong muchot atum abang kachingduk abang kachirung chirek abang pa-ong muchot, laso asai abang klemponlo pulote la rong isi amekar atum do-an atirim aphan sitame kangduk asai abang klempon rappet longpo lapente hala tirim atum sitame aning ingsam rappetpo pu kamatha ajoine si nelitum labangso ajoine pen klemlo la. Tirim kangduk amei along Ram Inghi amekar do-an lapen rong asar riso basa barika do-an ke mena mena ahem along chingdukpon represi rong isi do-an chingrumpetsi elongpet adim along pamanpon. Kedamtang apor ahut nelitum arong along tirim kachingduk asai deng pen abangke rong rup kedo kethak mesen. Lasi nelitum aningkanvang sitame lapuson tirim kangduk asai pamanponbomlo pusi pachinipon. Lam kapaningjeponji aphan ilitum Karbi Anglong along anong kachethang klong Bikha Mahajon mate, Dilip Bey alanglitum lapente aseng, abitung atum aphan ilitum kachophapon do. Alanglitum pen ilitum birta longponlo, alanglitum sitame vangji. Lapen lason athaksi ove kimi atum, lun kimi pen kekan sitame la tebok tere atum aphan penang an kachophapon do, alangtum sitame vangji. Chuning sitame Karbi Anglong along mena kaprek kaprek ha Dokmoka mate Dongmuka atum pen lapen la tebok tere atum sitame vang lapen pining an sitame vangbomji pusi nelitum ahin pen birta longpon. Kachingdukpon aphai abangke nelitum ahokpet aphai abang nelitum lakhapon un-e. Athe ladak abangke labangso arong abangke ha Karbi Anglong along district manme aphrang British akai ahut pensi labangso arong along rong chokimlo. Laso kedamtang atirim atum an abang anuttin aphan pon un-e, lake ongdung atirim aphan ponlo amat aphai abang nelitum lakhapon un-e. Harsing Ronghang report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.